Cégur ban Carlow Cluiche Ceannais Roinn Ceatharlach ná Fíte níor idirí as Lietrim á Chulín. Le hardú céim a dainethe an dáin chunas mar bhach costa Cluiche Ceannais. Ní hádra slán a man trátrachta. Tá go bháin ar clár na scór. Kick séir sin gardan cúlacha ag an tús. Shelfa cumad go dtí go meid dunéigent in áit níos fear. Well, tríla clína ní héin leis an scór áirithe seo. Sár iirecht amachchas amach. Se chun Lietrim ar ríist agus it's a tóir ar a géad scór an trónóna. Rochma déint ar ríist ag Lia Fox. Go clistean is go dtíon taobhthall agus contúirte stigan san deis ag Lietrim agus tá sé sin teoirithe go snasta Haran Seasnán an son cúntas Lietrim a oscailte. Leis Burton san a gúrig a lántasí Michelle Gockin na stoppa. Go deir rin léon pass a thuirtarnáis agus trosa Lia Fox ach tín taobhthall. Pass na gartar náistí Lia Fox seansan son agus tá sé sin ag a deire. Imethe Har an Seasnán se cúpla orlach sin eile bheann. Leis siad lor scór a go héin an sa. Go cliste seach a fad a Lia Fox. Cumart níos fearan sa beidir goil teis an sa Lia Fox ar cúl leis se cé tóg tá an cúlacha. I gcuine rocht na himmartha beidir an son. Cúl ag Lietrim an chomart ar fad an son agus ag a deire. Obair le déanamh an son ag Lia Fox nuair a fuair sé sin cúl agus cúlín an isis ag Lia Fox ar scór dá go tain. Seach go fada le clína ní hé ríist. Ceithre cúlín más chéad lecha. Leis Amy Hanley. Carlow ar tí anna dí hógan isteach chomá. Spás Six Lawrence an a Cuomh O'Neill an pas go cliste. Ibrahim Atkinson beidir goil teisir cúl eile agus tá go dain cúlúntaach ag I Del Hayden pass cliste áling amach chuaí ó Cuomh O'Neill. Cúl idir na fórne sin smacht go deas ag Lia Fox. Áling a seachtí na tosa beidir goil oscailtí agus deis an son ar cúl íseal agus tá go dain an cúl ag Lietrim anna fís a chomar ar fad an son a cá. Smachtathe go háling istigh. Slí ag an tríd. Beidir goil inis. Oscailtí. Ceatharlach. Agus scór. Harabheith Cinnúnach ag a deire ag Ceatharlach. Lietrim inis breúar Ceatharlach. Inis ná riamh chun cuasaí a chotharmú. Smacht go deas gan son ag Muireann Devaney. Ní léon kick Ceatharlach tá ag a deire inis. Cluiche feice an réitóir. Áh an orda go hainge six a chúl. Devaney do Lietrim. An Countson tóiste agus tóiste go magadain na cé go deire. Tá na fórna ar cóscóir an gahrú báhan son agus spéig ann breisig tastal bególa inis. Fós a dolan son tá Róisín Bailey. Clína ní hé. Anna fast an son. Oscailtí agus beidir bhfuil deis an sa ag Ceatharlach ar cúl an Countsa nadatha salíon tá ag Éva Kiernan. Ard cúl go dain na seathe sin. Agus déach sé sin a bheith scór Cinnúnach in san cluiche. Leis Lietrim ag Géir Raggart. Cúidir cúl in san tarna le. Leis beidir goil oscailtí an son. Devaney tríise sin a chuir tríd agus tá go dain. Deis an son an Countsa ibre tríd agus tá cúl. Tá siad go dain dul. Cúl ar chúl, Lauro Dowdy Creek nó, ní credfáid sin, smachta go háling an son, Haran cúl bára, agus cúl eile an son ag Lietrim. Ceatharlach brásásta seo dhéanamh, Shelfa chumad, dul saoil agus an aul, agus an son le tréimhse caite tart fé scór nóir tá scór ar fáil. Well, sin nummercut, beidir gona bróise amach clína ní héige deire, fad na talún sleánín si. Tá sé meisteach sa líon tán. Dhéann an cúlbáir Martina Gallagher sin na stad agus a stoppa. Clog go mór na cuine an son. Ceithre cúlín idir na fórna an sa. So Tarlant Garda stig. Smachta go deas ag Devaney. Dechar tarint agus tá. Kick séir le brun an son ach ní fácach 8 second. Tás nu a ríist. Well, tríla sin cúl agus tá cúla cé an bas. Cadé mar cúl ag Muireann Devaney an son ach ró dhéanach ag a deire. Creek Jamatúil an son brise Creek a cinnte. Hí Lísrim go mbeadh níos mó amachá ach níl
Cúlín atá idir na fórna an Buaicphointí ag a deire ag Ceatharlach Champíní Roinn Ceathair Sraith Lidl fe sé agus an curn an ordas an air